Se gorngv mbuo maiv hiuv Tin-Hungh nor, mbuo maiv haiz nyei waac mbuox mbuo. We thank God today to be Doctor Sawang and Pastor Ifei. The sermon is wonderful, very helpful for us. Not even, you know, we don't know God. We always say, man so important for the people. And now we know we are Christian people, or we are, God created us. And now we know the woman is very important for us too, right? So mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zinh ndaangc mbuo gengh hiuv Tin-Hungh nor, mbuo kungx gorngv mbuo jangc dorn naaic gauh nernh gorx, haiz maaih lingc maaih qaqv gorx, zuqc zoux duqv nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ih zanc mbuo zieqv duqv gorngv sieqv dorn caux mbuo jangc dorn mbaih jienv longx fih hnangv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv. God blessing to Doctor Sawang and Pastor Ifei, and been grateful for today. Faaux muoc, laengz zingh longc Tin-Hungh deix waac orn meih hnyouv. Nqa'haav laai jiu jangx duqv ziex. Yie mbuo daaih benx meih cuotv seix zipv yie naaiv 100 hnyangx. Mbuo longx deix mbuo mv gorngv aqv, mbuo mingh daaih aengx yie naaiv benx meih cuotv seix zipv 100 hnyangx wuov. Mbuo aengx haiz jaa suangx zuqc doz. Yie mbuo aengx haiz mbuo Ifei faan waac. Liuz yie ndongc waac ndiev gunv, yie gauh lunx benx mbuo fu'jueiv, mv baac yaac souv jienv tengx gorngv waac nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv mbuo, mbuo mv buatc mbuo ziangh hoc, mbuo borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh se yiem naaiv mingh mbuo mbenc oc, mbuo mbenc mbuo nyei ziangh hoc daaih mbuo mangc mbuo nyei zeiv naaiv gorngv taux guest speaker, right? Guest taux, oh, yie jiex ndaangc nyei oc. Oh, sorry, that's only number three. Now we go to number four, right? Okay. Okay, yie nor mbuo mangc naaiv number four naaiv oc. Jangx jienv mbuo mangc naaiv zeiv naaiv tov mangc jienv oc. Mbuo tengx deix yie oc, yie gorngv waac camv nor haih mingh ndaangc nyei. Help me out, okay? If I talk a lot, I get in trouble, right? Okay, we go to our number four special song, right? The slideshow. Okay. Se diuh nzung se yie mbuo Ningv Nziex ninh duqv fiev daaih, yie aengx tipv deix bieqc daaih oc. Diuh nzung yie mbuo baaux se oix jangx taux gorngv maa nyei kouv-zingh ndongc haaix kouv, dongh maa oix mbuo zoux nyei dongh haaix nyungc orqc. Naaiv yie mbuo diuh nzung se gorngv taux mbuo nyei maa hnamv maa ndongc haaix, maa yaac korv-lienh mbuo ndongc haaix, ninh oix mbuo zoux nyei haaix nyungc. Yie mbuo baaux taux diuh nzung. Yie mbuo se gorngv mienh waac hnangv orqc, se mv gorngv janx waac orqc. Liuz naaiv diuh nzung, wuov, oc, maa, tov maa guangc zuiz.